4 round khani hi K1 sakchang ngarokda lei. Fourth round la K Wonthangna yuire. K Wonthang, K Wonthangna ajakum 2024 Luira Phanit Thingreira khangkakhunwui winner tāhaire. Yarui saikorana pāng kaphemisei. Ready sāmaman, khangarān sāmaman. Miss Chonchui. Achiwui compere sāmida khalei Miss Chonchuina stage li khakā miranu. Organizing committee wui eina. Yaruili ringphāngasakda khalei, program ungshungasakda khalei hi compere chi tungli kachungkha leiye. Ningshilāk eina, Miss Chonchuili. Kachotva chothaira wrestler akha hi. Thālala, atamwui lungli masāpaithu kida. Sukui Khayak. Sukui Khayak, Kapharwui judges khanina hivak kharāmilu. Sukui Kaphar hi list athirda Awungtang Kasomtang, Hamleikhong, Rishonthang, Zingshothang, Khaivarenthang, kala Khaivathang da rāmisangkahaina. Sukui Kaphar. Lei, nanina stage vākharālaga receive kharā sāmilu. Even you man, even you man. Nala hi shima hung darkar sānapi, hi shung akha rāmiolo. Even you man. Hi shung rāmira ma. Nizo athang ungshi khonelo. Hi shungpa hung hi report kha sāmilo, L John. Hi shungpa hung hi report kha sāmilo, L. Na ningrak. Masongam Hungshi nanina. Kala mashun makhuiyangmiki kachi khani. Kala mashun makhuiyangmiki kachi khani. YL Crawford eina KS Raingayao. Aninala alungva kazangmilo. Thuki kaji hi. Amei Somdai nali kapanglan mingailei. Amei Somdai. Hishong. Husawui vang, nana mathālāk eina yangsangmi kahai chiwui vang ningshinaira amei. Oh, anili hithāda hāngngaiya, kaji hi, akhana, Dungshongna, tuki final tāki kajina. Kha nani khani ngatuki kaji hi, singkhuilaga, nampaila, shiraipaila, khunpaila, chi sāra ara je. Kha sālaga, pāng ngaleili samphang kahai chili. Phasā katonga pi kazang china khayui maningmana. Chieina ara kathemli leileiya. Kala ara chi yangrokha, mathālākna singroklu. Yaruinala khanao khanālila tamkhui kapai ara leiya. Kala naninala, naniwui singkathei maong chi, yaruila kachithei eina ngaso tangli, manampaimana kala akahungli khuireilaga makahaipaimana, chi mazatnamana yang, ara kathem eina mathālākna friendly, sonao, leishilāk eina singrokki kajina. Nani ningshi kahaira he, kala maimaino akhali, akhali. Ara, nani, oh. Kupsang khareoda. Sukui khayak, sukui kaphar. Singkalu shidaora. Ojā ngaironda, ngaironda, mathālāk eina singroklu. Ram thāda leiya. Arui ngatukda khalei hi K Awonthang eina Shoyana represent sāda khaleina. Represent sāda khaleina. Sukui khayak kapharli zangki kachibing chinalam khangarān sāmiser sālu. Thāda leiya, ani. Sāpan sā. Nalaina yangkhuilu, yaruina, aniwui hi aram thāda leiya. Ranaobi, tamkhuilu, shikhuilu. Rai mathālāk eina sāda. Second round lo K Awonthangna mihaira. 2024 Luira Phanit K Awonthang, K Awonthangwui eina MK Shoyana winner khuihaira. Yarui saikorana pāng kaphemisa. Khathakda zangmihaolusa. Ithum atam mazangluila singkakhavai sāhaosa. Sukui khayak kapharwui mashun makhui yangme. Anina sāmira. Kala chiwui thili hoksāthao kashai, hoksāthao kashaiwuila khuikāluishitra. Hoksāthao kashaili zangki kachi tangbing. Hamleikhong, Awungtang, Kasomtang Organization, Leiyatang, Phunghonlung, Zingshotang, Kapaitang, K Awonthang, Mayotang, Rishonthang, Vashimthang, Khaivarenthang, MK Shoya. Kala runner up hi Awungtang, Masong Amungshi. Kaphung. First, Rishonthang, Thot Richan KYS. Kala second hi Awungthang Kasomthang, Phamathai Hungshi. Third hi Zingshothang, PS Sophei, ML Tamyami. Ana Kaharong Reika hi 2.26 minute. Second Kapaithang, third Rishonthang. Participants bingli thik ngai khavana, sigui chi zangsākha chi point maleimara ko. Chi phaptālu. Chieina arui hi serial eina tāhaora. Firstly, Awungthang eina Kasomthang. Secondly, Hamleikhong. Thirdly, Thirdly, Kasomthang. Fourthly, Zingshothang. Five, Lintang. Sixthly, K Awonthang. Tharuk hina ngareo ngahānli zangki kajina. Kathum so olim ne. Mai. Chi tāhaora. Cho first hi, Awungthang da. Awungthang. Rishonthang. Point eina zangsak jine, makhar khikha katonga chi cancel ne. Masāpaimane. Cho, Rishonthang. Rishonthangwui thili Khaivarenthang. Khaivarenthang. Arui Rishonthang. Kakathumna Risomthang. Khaivarenthang. Khaivarenthangwui thili Zingshothang. Zingshothang pāshina. Zingshothangwui thili K Awonthang. Zingshothang. Ai, point lei, point lei, point lei, chi point lei. K Awonthang. K Awonthangwui thili Kasomthang. Kupaila. Ai, jo, disqualified ne. Masāpai, masāpai. Kasomthang pāshina. Good. Kapaithangwui thili Khaivathang. Haivathang. Haivathang. First Kasomthang. Theithu kida. Wow. That was so. Na first ta lui laga hiva. Sigui Kapharwui ringkasangna kaja ajawui Honorable Pukangmeina Hungpung Luirawui vang lupā 1 lakh hi midalei. Yaruina chiwui vang ringphāsāda pāng kaphemisa. Arui Sigui Kaphar chi yuiluihaira. Ishi winner li ana yuikahaina. Chieina organizing committee la present nao mingaidalei. Sir, you are the overall champion. Sir Kaichangpao Kangmei. We request you to come on the stage and receive a gift from the organizing committee. Sir, we are so proud, we are so happy that you overtake our winner. We request you to come on the stage and receive. Ana try sāyang kachina, iva makhuimara jidalei kha hiva ringkaphāwui gift na. Marakli amei Somdainla wui vang midalei chiwui vang ningshi, saikorana pāng kaphemisa. Yak, o Kaphar hi kupsanghaokida. Organizing committee or arui volunteers bingna ngaran ngayei sāda khalei hi teomeikha yangsangmilu. List mikasang athirda Hamleikhong. Hamleikhong, AKO, Leiyathang, Mayothang, Rashonthang. Chieina, our Honorable Chief Guest, Dr. Alison Abonmai, social activist, and Sir Michael Shaiza, social activities, to participate in this item. Sir Somathai nala kazangmilu. Sir Somathai. So participants bing china alungli kazangmilu. List rāmi kahai thuda. Yaruina yangrālaga matheimana kachiwui complaint na teomeikha rāhaowa. Kha stage li ngarānki kaji inconveniences kateokha leihaokada, judges bingwui decision eina ngarānkahai. Participants mapairangai. List li rāmi kasang athuda Hamleikhong. Hamleikhong. Yaruili kachishatda sāuke. Yaruili kachishatda sāuke. Arui, haosā thao kashai ngahānki kaji hili, yarui finishing ara chi carpet atungli shangdaki kajina. Chili judges pamsāra, khamorli zangsākha, chi mashitmara. Kup khaleoda hiwui eina zatlaga atungli finishing, chili shangdaki kajina. Nali recording hi, nawui khikhala lukhui. Ara, yāshong khanukli pamda khaleibing china matheiakha mamang makli rāyangmipaira. Open quota eina mi khani zangpaira. Zangkhangai leiakha mi khanili open sāmida lei. Quota khani leida leiye. Kachikathāna zangkhangai leiakha khani zangmipaira. Yo. Arui hoksā thao kashaili zangki kachi participants katongali request akha sāngaiye. Nathumna mangāvākla shai jithei, khanukvākla shai jithei, arapvākla shai jitheilo kaji hi request sāngai. Ram sā, aja Luiluili kaikhava pen akha eina mashaipi zanghaokida, nathumli yanglaga pen akha eina mashaingaiye kaji request. Competitors bingli hāngkhangai akhana, arui nathumli one, two, three count sāra. Hishong ngareiunglaga chili whistle khongmira. Chili nathum chi parkhuihaoki kajina, shaiphokhaoki kajina. Laga shaikuphaira jiakha apam chili finishing chi chili maningla hiwui atung hili shangdaki kajina. Mi 15 leidalei. Ithumwui hoksā thao kashai khangan hili. Eina hoksā hi kahakla maningmana, gram 800 mang e. 800 gram mei. Kg akha makamana. Chen kathā sā. Maho phokrang kaji chi. One, two, three, singkhuihaoki kajina. Chili three li whistle three makhongla shaikapa chiva disqualify mazangshoklimara. Chi mazangshoklimara. Shaitheilāk sālapai. Kha whistle makhongranglaga nana shaikahai chi, chiva na out. Athangwui shokkhui khayak thāda disqualify sākahaina chi. Chi phap tāmina. Ara ithumna haimi sāhaora, nathum ngareishok sāhaora. Ha? Yami. Number 3, Nimmei Chun. Number 10 li, Mark Raywon. 11, Thanyo. 12, 13, Raphael. 14, Soyarbam. Kala 15 li, Vriso. Ashi 15 hina. Chieina Kachāwui ahai eina Malay chi. Kharā phokhaolu. Malay chi mayida khavai khangarān machur. Ngachokung eina mayida khavai chi khangarān sāphokhaolu. Aha khamui rai ko ya. Hoksā hi thola sere. Thola ni hi hoksā hi. Ham akhawui eina khuikashok kashakzan hi. No. Iti chāwui position khuihaolu. Hi. Hello, hello. Kachikathāna ye live yanghailaga stage vak yangpaira. Chi screen li chitheimida lei. Screen li stage vak chi yangmipaira. Are hiya, hai. To, ina hāngkahai, athang hānghaola, whistle makhongla shaikapa chiva, kayākha shaitheilu na out. To, ready? One, two. Thākapailu. Arko ashimne. Kakupbing chi kuphaira jiakha mamangli shanghaora. Arui mashailu. Arui mashailu. Sanlo, shimine san. Vālu, vālu, pen vālu. Shami vālu, vālu. Kakhane va chi hotnalu. Kakhane va chi hotnalu, hotnalu. Shanao va chi kathāda leikhala, shanao va chi. Shanao va chi kathāda leikhala. Sāda leiya, sāda leiya. Sāmamanda leiya, sāmamanda leiya. Cho, second shorala, akhamor makālu, akhamor makāmilu. Khamor, khamor makālu, khamor makāmilu. Khamor makāmilu. Yo, kuphaila. Ha. Kuphaila. First, second, kuphaila. Cho, cho, nathum ara ungpai haora. Ach. Ha? Cho, shaikummihaolu, shaikummihaolu. Cho, shanao va chili offer vai. Competitors bingli ningshilāk haira. Chieina arui sākahai result chi arui ngalāngda chitheimihaoga. First, 2 minutes, 10 seconds. Nimmei. Secondly, 3 minutes, 9 seconds. Chi Ngachānchui. Chieina thirdly, Tamyami Mahung, 3 minutes, 14 seconds. Chi arui haosāthao kashai competition wui result na chi. Arui saikorali ningshilāk haira. Athumli machukluilu. Khanālila athumli chihānluilu. Athumli phākazā hora jiakha kilo 500 ngaraiki, ngaranki jina. KG 500. Yarui saikorali, ashama ngazin. Ashama ngazin pung 6li Luira Night leilei. Luira Night wui program teomeikha chitheimilei, opening akup ngashida artist bingna perform sāra. Dinringam Kamei, SDO MCS Ukhrul ana masoko sāra. K Ashama ngazinwui artist bing, Pakmi Mahongnao, Ningshang Ngakang, Reithimla Kapai, Yungyung Khamrang, Singrala RK Singh, Kakami Raihing, kala Oking Band. Bingna haomalao khuikahaibing chi request sāluishitli. Athang participants wui na kathākwui lungli backstage wui hili report kasāmilu. Hello. Hello. Hello, hello. Hello. Iro Miss la, pengili, a team yal chu, nthula zishe kachi, bu bazar rimpham ne, hekuli bu bazar rimpham ne, suina, aton chalana kaso ta homi no, sile kita zi, chalana aton ta homi no, kala mi khamele, hesam dala, aton kacha zi, thakmei pa zi sāmi long zi hin thila request sāngi. Volunteers katongkhala pengili stage pāngwi akha rāmi khui ma. Ithum ila hi veme phi ko vi leiye. Volunteers katongkhala mangā hong rāmi khui request sāleiye. Hello. Receptionist katongkhala request sāleiye. Amu ka karung khui ma, amu ka marung khui ma, thula photo booth la request sāleiye. Kala volunteers bing lala, receptionist bing kui thila, ithum photo hi kamrung khui ma, request sāleiye. Kakathumla, program officials, athui judges, judge sāmida khaleibing lala, amu ka marung